Жанымдан азизым, көзімден нұрым, әр шейден қиметлі, үрметлі ана. Бақтым, қуанышым, қалбімде сырым, гүлбақчам барым, севімлі ана. Сәбилік чағының сары ана, осмырлық дәурінің бары ана. Өмірім, хаялым бағлыдыр сана. Ömrümün goncası, sevimli ana. Gece yuhunu çok geri bölgensin. Oynasam sevinip, men gülsem gülgensin. Keyfimni bozganda sararıp soğugansın. Derdimnin devası, sevimli ana. Sözlerinin denizge deryaga sığmaz. Sen için açılgan güller de solmaz. Destanlar yazsam da ellerim talmaz. Gönlümün oşağan sevimli ana.